Apo nan kau ambiak lai? Si sanda ambo ambiak duo mambaliakan. Ambo elok bencong terlanjur baik gitu loh. Uni pareso lu ni. Lai ndak bavirus corona lo? Eh, virus corona ndak ado di Pasaman ni, ado virus unto. Di ma lo tibo unto, eh? Kau unto, eh? Ah, minum sia lo dek kau minum lai. Tadi dek sate urang kau ambiak. Oh. Eh, Uda, selamat datang, Da. Ya Allah. Aisyah, Da. Aisyah. Aisyah di ma lo lah? Da. Eh, Aisyah tu batik kudu. Cari ado dedek, Da. Ni, ya Allah, kenal ni dedek Aisyah lah ini. Alhamdulillah. Silakan masuk, Ni. Masuk kamar. Awak pernah makan di rumah, tapi lupo mungkin sekitar 7 tahun yang lalu, Da. Takana lah, ambo panjang bencong kalai kawan, nah. Musdar! Sini kau tunggu deh. Oke, masih bersama kami Sujana di sini. Kita kembali lagi bersama Panorama Musik. Bukan siap mancilok sate tusuak lagi, ya? Maman namo badan siapo dah? Modal ibu. Oke, silakan bagi yang berminat dalam rasanya makanan Sujana hanya 10.000 saja. Goyang unto tu, yo, Mak. Atau model itu, ambo yo ndak bisa doh, Mak. Kita campak cilapeh, dek awak agak-agak, bencong juo nan manyutai. Dek awak pemilihan, indak bubak ulah, corah indak sakit, dia minta ka mandapek. Sekolah indak sampai, bacewek alah pandai. Cubo duduak di pantai, lah bagi urang malalak bagi jo patang, bapak naik onda bah solang. Coba siko cobai, biak tacampak je labai. Awak agak-agak, nan nan banyak. Sabalah. Duo balah. Alu nampak lai, dapek tuan. Eh, eh. Nampak nak gaji urang, lalu kau babini awak. Bandung aku, kena undek mandua ayam. Itu habisang bulan, bakasuang gemusang jantan. Eh, gemusang? Wah, wah, wah. Coba siko cobai, biak tacampak cilapeh. Dek awak agak-agak, urang juo nan manyukai. Dek awak pamiliah aneh, pamiliah ka bubok ulek. Pancurang indak saketek, ajo sugan nan mandapek. Hai, mantap, Islam. Iyo. Ah. Baa bisa ka bentuk ikon nan dapek? Suko bencong, eh. Iyo tu, Cong. Onde ajo apo nan manyangko, Jo? Jo patang. Ah. Pakai onda basolang. Iyo. Alah jadi hewan jantan gantang, bencong tuo basayang-sayang. Coba siko cobai, biak tacampak cilapeh. Dek awak agak-agak, Urang juo nan manodai. Mangangau dalam hati kato. Mari sejarah. Kutiko bujang, alah tuo manggadang juo. Alah bini sorang, anak ujang main bejajato. Nampak anak urang salam boleh. Ah, cantik. Dari kakak dah. 20 ribu, Cia. Minta uang sama ayah. Pegang aja. Nah, minta ayah 10 ribu aja, Bang. Iya, transfer lah 50 ribu. Dah bayar, kan? Sunjo bencong jantan. Cepat-cepat sikua capai, kita campak je labai. Dek awak agak-agak, bencong juo nan manudai. Jadi laku pakai ya. Bencong juo dia. Gigi jari nan sado lain sinan. Dia lagu lain. Apa lagu lain jadi? Emang Juna lah taduduak.